Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back with me Cagum. Oke, di depan gua udah ada Honda ADP 150, tapi gua nggak terlalu terfokus untuk review ADP-nya ya. Tapi di sini gua mau review sesuatu yang beda dari ADP ini. ADP-nya udah sedikit mengalami ubahan simple, modifikasi simple. Gak bisa dibilang modifikasi sih karena baru sedikit ya. Tapi tampilannya udah jauh lebih baik lah dibanding ADP pada umumnya gitu. Ini udah lebih enak dipandang. Yang pertama kalian bisa lihat sendiri di depan kita udah ganti windshield. Jadi lebih enak dilihat gitu. Windshieldnya lebih sporty karena lebih kecil. Terus ini udah pakai lampu alis. Alisnya warna apa, Jal? Ini alisnya warna biru. Nggak tahu nih panas-panas gini kelihatan nggak ya alisnya? Ini alis sudah nyala, Jal. Ini karena ini mungkin dalam keadaan panas, jadi si alisnya itu nggak kelihatan ya. Ini biru. Nah, spesial review gua kali ini bukan ADP-nya ya, melainkan knalpot yang dipakai ADP-nya, karena knalpotnya ini pakai R9 series. Ini R9-nya Alpha series ya. Ini R9 Alpha series. Sebelumnya gua pernah nge-review R9 Alpha series di Aerox, tapi yang sekarang ini di ADP. Nah, buat kalian yang penasaran nih sama suara R9 Alpha seriesnya kayak gimana, gua bakal nyalain motornya. DB killernya keluarin, Jal. Kita nyalain. DB killernya keluarin. Nah, kalian udah bisa dengar sendiri ini suara knalpot R9 Alpha series di Honda ADP 150. Jal, sambil direm coba digeber dikit, Jal. Nah, kalau misalkan R9 series kalian bisa pakai DB killer ya. Ini untuk Alpha series kalian dapat DB killernya kayak gini. Nah, itu suara kalau misalkan si R9 belum pakai DB killer. Kita coba pakai DB killernya kayak gimana. Coba, Jal, geber. Sambil direm, bahaya sambil direm depan. Belakang juga. Coba. Up. Nah, ini suara, tahan. Ini suaranya jauh lebih aman. Kalau misalkan segi penilangan kan pakainya ukuran dB. Jadi kalau knalpot standar ini suaranya kayak gini. Tapi gua bakal coba riding di mode racing. Kita copot dB-nya. Yuk kita riding, kita denger knalpot R9 Alpha series tuh kayak gimana. Untuk karakter suara knalpot R9 Alpha seriesnya cukup gahar. Bisa kalian denger ya. Nah, ini adalah suara tanpa DB killer. Lebih tenaga, jauh lebih ngisi kedengerannya kan. Cuman buat kalian yang tetap pengen looknya racing tapi suaranya kalem, kalian bisa juga pakai DB killer gitu ya. Atau kalian bisa bawa-bawa DB killernya gitu. Kalau misalkan nanti ada razia, ada apa, ya udah kalian pakai DB killernya. Terus ini untuk spion, ini looknya lebih enak ya. Kalau secara tampilan, kenapa? Karena si spionnya udah pakai Tomox, bukan yang gede gitu ya. Cuman ini masih fungsional, masih bisa ngelihat ke belakang. Oke, kita balik lagi, nggak perlu jauh-jauh buat ngetes suara karena ya bisa didengerin. Kursionnya kayak gini. Ini RPM bawah. Kalau misalkan kalian mau denger RPM atasnya. Oke, nah kayak kurang lebih RPM atasnya kayak gitu.
Tapi kalau dalam idling ya, dalam keadaan diem cukup adem sih, cukup adem. Kita biarin idling ya. Nah, jadi ya buat kalian yang cari saran knalpot ya R9 Alpha series ini bisa jadi rekomendasi buat kalian yang pengen tampilan ADP-nya lebih racing, terus lebih enak gitu suaranya. Kalian juga kalau pengen suaranya tampilannya racing look tapi suaranya pelan, kalian bisa tetap pakai DB killernya. Oke, kita balik lagi ke POM karena ini motor lagi dipoto. Gua coba sebentar. Kita belok. Oke, buat yang penasaran, emang suaranya karakternya gitu ya. Kalau R9 lebih berisi gitu. Jadi ya ini salah satu rekomendasi knalpot. Selain gua dulu pernah nge-review di Aerox, sekarang gua review di ADV. Jadi buat kalian yang cari knalpot, mungkin ini salah satu rekomendasinya. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe my YouTube channel. And see you. Bye-bye.